Kini hambai ro sini media rokno sini news channel no tam ke sini ring sing celebration committee khumlung bai ring jakno borok khaimani bagai norno belai pai play hambai aforu tebo tini kok sanai sikang tini kaisa important day Guru Nanak birthday abon bagai hayuni jotto borok no khaka hamya aforu engkai sing taklai singoro khumulungo amsai oroni sengkana guni borok romdi dosrani simi romui yang sobomani khumtia jangalia tike sengoro khobu yang takajola area kawi sengoro khumulungo taklai kotor kaisa tring celebration khailesinai aboni bagai sing o amsai ni jotto luku tai kirpa hagnani bebak lukurno sing koinai sinio tring celebration of haimanjani bagai aboni bagai sengoro taibo kotor ke jotono seng lam soknai o sekang tamni ke sengoro khaina thangtini seng kwbangma chuba sunango borokni sengobo khainani bagi sini bisi kedalno parainani bagi aboni bagi seng jotono no khabai khubani seng tak sekano lam sogui tongnai tai jotono no seng suba suni bagi seng koinargo aboni bagi seng o samungno seng tinini simno cengkha aboni bagi seng lukungono saimarna bagi tini press meet to seng phaisok paikya engka aboni bagai seng o kobo seng tiringno ruksawi seng taklai omhai khaileka sini puila tiring palai kalangnai sini Maharaja Hamtorfa yakaba Jujorfa no aboni bagai seng taklai sekangno sengoro thungmung rok ba khela aborok bo tengnai seng Maharaja Hamtorfa Memorial Football Tournament bo solinai engke abai keno Maharaja Hamtorfa Memorial Cricket Tournament volleyball badminton engke indigenous games item engke seng salsa sekang bicycle race bo khainai sengoro abon bagi seng committee bagi abo seng saklaijak tai abono karibo seng khainai sini tringni sekangno seng indigenous food festival bo seng khlainani ni seng kok sablai sini committee ni ngai engkabon bagi ang asukno sanai engkabon bagi dabu sini vice chairman abono sanai sini boronggonang Bir Kumar Debma seng thangai tongo tring celebration khumulung committee ngai seng khaina thangai tongo sini kotor khaini seng oro sini tring beleke tongthok sini Maharaja Jajorfa seng thaching sini convener saithangka 590 Christabdo jepro seng musida baro thangai ayango judo keplaing phaimani sal seng a sal beleke mutumamani sal tongthokni sal amon bagai seng khatung khaja khainai birat kotor ke seng palai nai thangai tongo tai seng joto khanaka thajinro sini samung food festival ognai sini Jajorfa memorial kubang tournament ognai abon bagai seng tabu khumbui academy o taklai seng o tring celebration committee kotor maka khainani baka thangai tongo amon bagai joto amchani khajani takte busuno sini khaka hambai jotono lamsogo tai tring bisi kedalngai jotono sibai tai hambai